Аппақ қыштың сихри мезгілінде 10 февраль күні біздің қадірлі сәйібіз Кенябаева Рәшида Хамбат қызы өзінің көркем һәм истәлекле ғұмыр байрамын 80 яшьлек юбилейін билдәләй дип яза барлық туғандарығыз исеменнән улығыз Сафа. Біздің үшін ең қадірлі болған хөрмәтле сәйібіз. Бүгін һинең туған күнің, тимәк біздің үшін бұл икеләтә байрам. Һин булмаһаң, біз дә булмас инек. Һин тумаһаң, біз дә тумас инек. Һиңә құрыстай тазалык, яхшы кәйеф, исәнлек, именлек теләйбез. Ошы ямлы байрамыңда меңдәрсә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Һин дөньяла иң затлы, саваплы кешеләрнең береһе. Біз һине сикһеҙ хөрмәт итәбез, ысын йөрәктән яратабыз, оҙон ғүмер һиңә. Күҙ нурҙарын түгеп, күңел биреп, төн йоҡламай ҡарап үҫтерҙең. Хәҙер һинең ғәзиз балаларың шатлыҡ, ҡыуаныстар килтерһен. Сол сәстәрең араһында мин ағартҡан сәс тә бар. Һинһеҙ әсәй тормош йәмһеҙ, һинһеҙ әсәй донъя тар. Оҙон ғүмер, һаулыҡ бирһен Хоҙай, баш йәмен һинең алдыңда. Изгелегең өсөн мең рәхмәт, ҡояш көлһөн ғүмер таңыңда. Шулай уҡ 10 февраль көнө Азат Радик улы Йосопбаев та үҙенең тыуған көнөн билдәләй. Ҡәҙерле Азат туғаныбыҙ, бөгөн һинең матур тормош байрамың, тыуған көнөң. Ошо күркәм көн уңайынан ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Донъяла булған барлыҡ изге теләктәрҙе генә теләйбеҙ. Шатлыҡ менән тыуһын таңдар, бәхет үҙе сыҡһын юлыңа. Һин бәхетле, ышан, был донъяла һаулыҡтан ҙур бәхет юғына. Ғүмереңдең яҡты киләсәген алһыу таңдар аша ҡаршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыҡтар, бәхет көтөп торһын ҡаршыңда. Хөрмәтле Рәшиҙә инәй, балаларығыҙҙың матур теләктәре тормошҡа ашһын. Килер көндәрегеҙ аяҙ, тыуыр таңдарығыҙ ҡояшлы булһын. Ғүмерләрҙе айҙар, йылдар һанай, һанай уны сәғәт, минуттар. Ғүмерҙән дә оҙон ниҙәр бар һуң, ғүмерҙән дә ҡыҫҡа ниҙәр бар. Ғүмер берәү икәү түгел, ғүмер йәшенәрҙәй кәрәк йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле йәшәргә. Ғүмер берәү икәү түгел, ғүмер йәшенәрҙәй кәрәк йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле йәшәргә. Ой, белмәйбеҙ уның ҡәҙерҙәрен, йүгереп кенә үтеп китә ул. Йөҙөбеҙгә йыйырсыҡтар һала, сәсебеҙгә салдар кәртә ул. Ғүмер берәү икәү түгел, ғүмер йәшенәрҙәй кәрәк йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле йәшәргә. Ғүмер берәү икәү түгел, ғүмер йәшенәрҙәй кәрәк йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, йәшәргә әле йәшәргә. Көйләрҙең дә моңо бөтөп бара, төҫләрҙең дә төҫө юғала. Ниҙәр булды икән был ғүмергә, ниҙәр булды икән донъяға. Ғүмер берәү икәү түгел,
qadrlarin bilib yaşarga ömür berew iken tugul ömür yaşınlarday kerek yaşlarga şul ömürden qadrlarin bilib yaşarga şul ömürden qadrlarin bilib yaşarga